Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, Pangasiah, Panyayang. Baa manuduang kasiah jo sayang, baliak ka sayang Tuhan pado baliau Tuhan. Tu Rahman Rahim tu. Malam awak baningaik, bisuak babuek nan elok, mulai pasang niaik malam kini lah bacataik di Allah. Pahalo niaik. Bisuak pagi ndak jadi, ado alangan, pahalo niaik tadi malam ndak bagus doh. Pi, jan basangajo pulo. Ado-ado sia lo. Nah. Katiko dikarajoan, batambah lo pahalo berbuat. Tadi malam pahalo niaik, nan kini pahalo berbuat, duo pahalo. Berencana awak malam kini, bisuak mambuek indak-indak, mambuek doso. Belum Allah catat dosa niaik. Ndak catat doh. Bisuak pagi ndak jadi, pertimbang demi pertimbangan, tu jadi dah. Pahala ndak jadi Allah tulis. Dikarajoan baru badoso. Baru tu. Abih tu mando Rahman Rahim. Bari jo karamat baru kapegangan. Itu eloknyo. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaika. Babuek baiaklah kapado manusia banyak, sabagaimano Allah babuek baiak. Sakalipun urang tu ndak panah baiak ka awak. Babuek baiak ka urang cok baiak tu murah sajo. Mau cok baiak ka awak. Pintu panah baiak ka awak, awak baiak yo. Iko nan baiak. Dicibia ne awak, dibaliak cibia. Tu ndak baiak kan tu? Cibia ne awak. Awak cibia lah. Ndak ado baiak. Senyum eh, awak baliak senyum. Ndak ado baiak. Nan baiak nyo cibia awak, awak senyum tu baiak tu. Doh, mati. Mama. Ustaz dulu tentu nemu tu. Yang jamaah. Iya. Mari cibia awak ka senyum awak. Tapi itu agamo kok. Artinya jangan seperti mereka juga. Jadi, manduduakan paham ko paralu, walaupun kaji singkek, pendek, tapi duduak paham tadi. Bajalan pun sampai ka bateh, balayia sampai ka pulau, manggaruak sampai garuak, mangaji sampai ka kadar paham. Bia saketek ilmu, tapi paham. Mambuek paham itu apo? Ilmu. Mambuek paham itu ilmu. Orang tak berilmu takkan pernah paham jo agamo.